Lapitan mo na. Sige na, lapitan mo. Mabait naman siguro. Bilis. Takot ka? Ayun no, hindi naman kasi siya lumalapit. Ayun na nak. Nak, ayun na siya. Lapit mo, bilis. Hello, good morning. Yung tenga niya nako, nakababa lang siya. Patay yung nakababa. Na, lapitan mo, bilis. Say hello, happy. Uy, ito naman natakot. Kaba-kaba siya, oh. Baka daw ngat-ngatin siya nung maliit, oh. Oh, baka ngat-ngatin ka nung maliit. Ayun na siya, palapit na nak. Na, kabado na si Happy, lagot. Lagot, tumalikod na. Baka daw ngat-ngatin siya nung maliit, lagot. Kakulay mo pa naman. Halika dito, Pi. Halika dito, bilis. Laro kayo na, Happy. Bilis. Kamilas na, uuwi na daw kami. Takot doon sa liit. Takot ka? Takot ka sa liit? Takot siya sa liit, guys. Ayun na, umuwi na si liit. Takot.